wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah đĭ ră ruai kơ ƀing kơnuk kơna Yuan. Anŭn ră anai ta ƀuh tơlơi met wa ah ayŏng adơi ƀuôn sang, anai lĕ ƀing Yuan anai lĕ ñu pĭt leng kơtŭn, anai čơlơi nao ta ôh. Yua kơ lĕ, yua ta pĭ păng prŏng hơdră arăng hmâo mă tôm klôm tŭ kơ tơlơi ñu pơplư, tŭ kơ ñu ƀlŏr kơ čar arăng, laih dơ̆ng kiăng hợp tác prŏng anai, pơmŭt prŏng adih. Anŭn tơlơi tŭm ñu ƀuăn krơ̆ng hăng arăng ñu ƀu hmâo thực thi ôh, arăng sem glĕ Yuan pia liệt kê glĕ dơ̆ng kơ tơlơi tŭm bruă kơ ñu ƀuăn krơ̆ng. Kơnơ̆ng arăng yap kông ngăn arăng tuh tơ ñu hăng triệu đô, tăm yơh. Mă mơ̆ng ñu kơčưm tơ ñu plư arăng ră ruai ƀuăn krơ̆ng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, ră anai ta ƀuh lŏm ta mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi rŭng, laih dơ̆ng tơ ñu ngă, tơ ñu mơ̆ wa. Anŭn mơ̆ hmâo đài RFA hăng tơlơi yit lê, ră ruai kơ tơlơi đĭ kơ ƀing kơnuk kơna Yuan anai. Arăng pơčeh hĭ tơlơi ñu mŭt tơma amăng tơpul mă bruă ƀu tơgŭm. Ñu iâu ngừng hoạt động, ñu iâu tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Anŭn ñu lĕ anai nhiều tổ chức nhân quyền phản đối Việt Nam vào Hội đồng Nhân quyền, về vào Hội đồng Nhân quyền của Liên Hợp Quốc. Anŭn tơ yua hơget lĕ arăng čih lĕ arăng pơdơi hĭ yua dah pĭ păng bruă kơ ñu ngă. Amăng thŭn anai arăng ƀu hmâo thời gian kơn kơ ñu thực thi kơ bộ luật ñu ôh. Tui ră anai ta ƀuh hiư̆m pă ñu ƀuăn lŏm krơ̆ng arăng 2026, 2027 dơ̆ng yơh ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền anai. Samơ̆ arăng lĕ tơlơi năm 2026, 2027 anai lĕ nhân quyền tơ ih, ngă dăng tơ ih, lĕ kơmơi ƀu hmâo tŭ kơn nhân quyền tơ ih ôh. Ƀu djơ̆ lĕ ha boh lŏn čar Việt Nam ôh hmâo nhân quyền, amăng thế giới anai arăng hàng trăm quốc gia lĕ arăng thực thi kơ bộ luật nhân quyền. Yua hơget đặc biệt kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu brơi kéo dài thời gian laih nanao. Anŭn kơmơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi video mơ̆ wa. Nhiều tổ chức nhân quyền quốc tế phản đối việc Việt Nam tái ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền của Liên Hiệp Quốc nhiệm kỳ 2026-2028 vì hồ sơ nhân quyền tồi tệ của nhà nước độc đảng ở Đông Nam Á. Tuần trước, chính phủ Việt Nam đã chính thức công bố quyết định tái ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền nhiệm kỳ tới trước khi nhiệm kỳ của Việt Nam kết thúc vào năm sau. Ông Cullen Burch, cán bộ vận động cấp cao tại Liên Hiệp Quốc của Tổ chức Hiến chương 19, cho rằng Hội đồng Nhân quyền là cơ quan hạt Yua anŭn tơlơi hoạt động nhân quyền anai lĕ arăng kiăng pơmŭt kơ ñu, laih mă bruă pơtrĭn thực thi kơ bộ luật anai lĕ kiăng ƀu hmâo thực thi ôh mơ̆ng hlâo adih. Laih dơ̆ng anai arăng hiư̆m ƀơi, ta ƀuh lĕ hlâo či abih mơ̆ng čih, laih dơ̆ng arăng pơmŭt, đơ tơña sem ñu, pia nao amăng tơpul mă bruă amăng tơlơi pơiă. Anŭn tơlơi pơiă nao Hội đồng Nhân quyền anai lĕ ta ƀuh ñu nao danh sách CPC ñu mŭt laih. Ră anai lĕ ñu tŭm arăng tŭm tơ ñu amăng luật, amăng ski tơlơi luật soh tơlơi phiăn amăng tơpul ƀuôn gŭm toàn cầu. Yua hơget Việt Nam anai ñu ƀu thâo huĭ ôh, mă mơ̆ng hlâo truh ră anai ñu dŏ brơi kéo dài thời gian kơ tơlơi pap ñe ƀiă. Kơ tơlơi ñu plư mơnuih rơgah hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă kơ tơlơi yit lê anai. Hàng đầu của Liên Hiệp Quốc chịu trách nhiệm thúc đẩy và bảo vệ các quyền con người trên toàn cầu, và các thành viên của cơ quan này có trách nhiệm duy trì các tiêu chuẩn nhân quyền cao. Ông nói trong tin nhắn gửi Đài Á Châu Tự Do, chính phủ Việt Nam phải đảo ngược các hành vi vi phạm nhân quyền có hệ thống trong nước để trở thành ứng cử viên đáng tin cậy cho một ghế tại Hội đồng Nhân quyền. Ông Joseph Benedict, chuyên gia vận động cho không gian dân sự khu vực châu Á Thái Bình Dương của Civicus, nói rằng ông thấy sốc khi hay tin Việt Nam đang tìm kiếm một nhiệm kỳ khác tại Hội đồng Nhân quyền. Trong tin nhắn gửi Đài Á Châu Tự Do ngày 16 tháng 12, ông nói, hồ sơ nhân quyền của Việt Nam khi ngồi trong hội đồng này rất tệ hại, không có sự cải thiện có ý nghĩa nào ở quốc gia này để chứng minh. Thay vì thực hiện các bước để cải cách luật hạn chế hoặc trả tự do cho những người Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi arăng ră ruai kơ tơlơi hồ sơ nhân quyền ƀu hmâo cải thiện, ƀu hmâo ngă sa mơta ôh mă mơ̆ng hlâo adih. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi kơ pĭ păng bruă hăng tơlơi arăng mơdah đĭ arăng brơi tơ ñu, kiăng ñu mơčeh hĭ tơlơi ngă sat kơ mơnuih ƀuôn sang. Laih ñu kiăng ñu pia klĕ hĭ tŭm mơnuih ñu tơ mă krư̆ ƀing rơkâo hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai ta ƀuh hiư̆m pă, ră anai lĕ ñu lung lay tăm yơh mơ̆ng trong nội bộ kơ ñu, laih dơ̆ng ngă tơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng với kơ ană ƀuôn sang Đêga ta pô hiư̆m pă ta pơmĭn, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo tồn tại mơ̆ hă. Ƀôdah ñu kơjăp mơ̆, ñu thâo kĕ tơlơi ƀuôn sang ta. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi, ñu kiăng prai kơ ană ƀuôn sang ta nao amăng tơlơi kơm, anŭn anai. Yua anŭn hơnai amăng thế giới anai lĕ arăng toàn cầu lĕ pĭ păng, arăng thâo soh tơlơi hơdip kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Kơnơ̆ng đảng, Đảng Cộng sản Việt Nam mơnuih ană ƀôn sang đôč ƀu thâo, tơlơi ƀing ngă bruă kơnuk Yuan anŭn ƀing ñu anŭn ƀu thâo ôh, tơlơi ngă sat kơ ƀing ană ƀôn sang Dega ta. Pơ mơnuih pơrơngiao lĕ ƀuh đah anŭn sĕ kơ mơi pô wơ̆t ƀing ayŏng adơi met wa khŏm tŭn tơ čar rơngiao dih. Ñu ƀuh klă kơ tơlơi anai. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ ta ƀuh hồ sơ nhân quyền Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah ta ƀu hmâo tơgŭ ôh. Tơdah ƀu hmâo tố cáo ñu ôh. Tơdah ta ƀu hmâo nao pơdah ƀơi anăp ñu ôh. Kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă, ñu rơbuh, ñu rơbuh. Mrô anai lĕ abih bang bruă hơdră ta khŏm pơdah, ta khŏm phŏng đĭ tơlơi soh ñu, ta khŏm pơit hră pul mă bruă ƀôn gŭm, wơ̆t kơ ta Yuan, laih tăm pơit mơ̆n, anŭn kah ñu thâo, arăng thâo tơña. Pơ anai lĕ ta ƀuh hiư̆m pă, kơnơ̆ng ta ñu nao, ră ruai nao kơ tơlơi huĭ, ƀôdah tơlơi đing, ƀôdah tơlơi rŭng, ƀôdah tơlơi pơčŭt đôč ta thâo. Yua anŭn tơlơi Yuan hơnai ñu abih nao păn laih met wa. Anŭn tơlơi tŭm klông kơmơi dŏ anih ta ƀôn kơpui, ayŏng adơi met wa khŏm tŭn brơi ih pơñen ƀuh pơklă laih hơdip Yuan. Laih dơ̆ng ta mă bruă nao khăp kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Laih mrô sa ta anăm lăng kơ prăk, laih anăm hmư̆ kơ hiăp bruă ta ayŏng plơi ôh. Yua anŭn yơh mrô sa. Brơi sem lăng wơ̆t. Người bảo vệ nhân quyền, chế độ này vẫn tiếp tục gia tăng các hành vi vi phạm nhân quyền khi là thành viên của hội đồng. Cũng có những trường hợp đáng lo ngại về việc đàn áp xuyên quốc gia đối với các nhà hoạt động ở nước ngoài. Đây là lý do tại sao không gian công dân vẫn đóng ở Việt Nam theo Civicus Monitor. Theo ông, Hội đồng Nhân quyền cần phải từ chối hồ sơ ứng cử của Việt Nam để trao cơ hội cho một quốc gia nghiêm túc thực hiện các nghĩa vụ nhân quyền của mình ở cả trong nước và nước ngoài. Nam Việt, nhà báo độc lập từ Sài Gòn, cho rằng việc Việt Nam liên tục muốn ngồi trong Hội đồng Nhân quyền là cách Hà Nội muốn tìm kiếm sự chính danh trên thế giới, như một kiểu len lỏi vào bàn họp chung của các quốc gia trên thế giới để được công nhận như là một thành viên có tiếng nói sau những năm tháng cầm quyền đầy những tai tiếng. Nhưng ông cũng cho rằng chính quyền độc đảng ở Việt Nam còn có mục đích khác nữa, đó là thực hiện vai trò đàn em, góp phiếu trong đường dây của các quốc gia độc tài và cộng sản về các chính sách quốc tế, cụ thể như việc đã ra mặt đứng về phía Nga trong cuộc chiến xâm lược Ukraine trong suốt nhiệm kỳ 2023-2025. Nghị định 126 quy định về tổ chức, hoạt động và quản lý hội, trao cho chính phủ quyền đình chỉ và giải thể các hội, một quyền sinh sát mà trước đây chính phủ không có. Tổ chức Dự án 88 viết trong bản phân tích công bố ngày 16 tháng 12. Tổ chức phi chính phủ chuyên về nhân quyền Việt Nam nói rằng văn bản có hiệu Yua anŭn hồ sơ nhân quyền Việt Nam văn bản lĕ kơ tơlơi ñu pơdah đĭ kơ tơlơi tŭm klum, laih dơ̆ng kơ tơlơi thực thi kơ bộ luật nhân quyền ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mă mơ̆ng 2015, 2016 laih. Samơ̆ yua tơlơi ñu thực thi kơ bộ luật nhân quyền anŭn hlơi tŭ ư kơ ñu. Nhân quyền ñu thực thi kơ bộ luật nhân quyền đảng. Quyền đảng được cướp, quyền đảng được cướp nhiều nhỏ, bắt bớ người dân, nhân quyền như anŭn. Samơ̆ đặc biệt về đảng, chính quyền, nhân quyền, tự do, mơnuih ƀôn sang, laih dơ̆ng mơnuih lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo sa mơta tơlơi tự do ôh. Lĕ nhân quyền, quyền đảng, ƀu djơ̆ nhân quyền kơ người dân ôh. Yua anŭn hơnai lĕ lu mơnuih arăng trách móc chỉ trích, laih dơ̆ng kơ tơlơi đĭ phŏng đĭ kơ tơlơi soh ñu, ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng truh pơ anih tòa án La Hay, kơ tơlơi ră ruai, kơ bruă kơ đảng Việt Nam vi phạm kơ bộ luật nhân quyền thế giới. Mơ̆ng anŭn vi phạm kơ luật người bản địa kơ trong toàn cầu thực hiện, arăng đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo thực thi kơ bộ luật ôh. Laih dơ̆ng ñu lĕ mơnuih người dân bản địa, ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa, mơnuih jing ñu yap thuộc địa đôč. Anŭn ră mơnuih thuộc địa hlơi lĕ, jing Đảng Cộng sản ƀing ñu mơnuih thuộc địa anŭn phrâo thŭn 75 đôč, ñu mŭt tơma ta. Yua kơ hơnai ñu ƀu yap ôh ta người dân bản địa, ƀơi anŭn arăng yap ñu jing soh, glăm kơ abih bang. Sang arăng ñu lĕ sang ñu, hma arăng ñu lĕ hma ñu, ƀu yap. Anăn arăng ñu lĕ anăn ñu. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp met păng met wa. 2025, 2026 arăng dựa vào quyền anŭn yơh ƀu brơi pơmŭt ngưng hĭ ƀu hmâo hoạt động kơ vấn đề kơ nhân quyền trong nội bộ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ôh. Yua anŭn ta kơsem lăng yua kơ Việt Nam ñu huĭ pơmă kơ tơlơi vấn đề nhân quyền. Yua Việt Nam anŭn lĕ ñu ƀu hmâo lŏn ala, ƀu hmâo phun khao. Rơnŭk ơi yă đưm đă ră hlâo dih kah miền Bắc tơnap tap laih dơ̆ng ñu hơdip ƀu hmâo lŏn ala, hơdip kơ hơdip mă akan, mă ia đôč. Nao čar dih sĭ čar dih, nao sĭ quanh năm suốt ngày kơ tơlơi hơdip Yuan pia sống qua ngày đôč. Ƀu djơ̆ phrâo tui hơnai ôh ñu thâo kiăng lŏn anai, ñu ngă sang anai, blơi rơdêh anai dih. Rơnŭk anai hăng phrâo ră. Yua lĕ anŭn ñu ră anai lĕ ñu bám Tây Nguyên. Bám đảng, bám Tây Nguyên, ñu kiăng siết chặt abih bang mơnuih ƀôn sang, brơi ñu yơh bá chủ người Tây Nguyên. Anŭn ƀă. Anŭn ƀă. Anŭn tơlơi tôm klôm kơ mơi yơh lĕ, bơni abih bang met wa khŏm dŏ ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ, mơ̆ng mơnit mông dŏ mơ̆ng đĭ, bơni ră ƀă anih ră ƀă plơi.